beŋ so la meŋ na. Bii duŋ ali be ɲiŋ le moyi la kibaaroolu to. I ko major changes in the civil service. I ko falindiri baalu keta mansakundaa dookuwo la karoo la de, walla mansakundaa dookuulaalu. A be wolu kono permanent secretary doolu bi jee aniŋ directorolu, i ko i ye i la palaasoolu faliŋ faliŋ ne de. Jumaa ɲolu le mu ɲiŋ directorolu aniŋ permanent secretaryolu ti? Ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroo to fanaŋ, ali be a moyi la ko koteke, soojari doo bi jee meŋ ye a loŋ ko i ye a muta le, i ko i ye taayi le tara a bulu meŋ mu ɲaamoo ti. Biriŋ i ye a samba police station to puru ka a search, i ko soojaroo ɲiŋ kidoo bondi, a ye a fayi santo, a ye moolu silandi jee baake, a naata bori a kanata. Jumaa le mu ɲiŋ soojaroo ti, a keta mintoo le, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroo to fanaŋ, ali be a moyi la ko Gambia Action Party, i la partiyo ɲaatonkoo Musa Yali Bacili, i ko a diyaamuta de. A ko de, moo jamaa be President Barrow la mansakundaa kono, wolu bee fansuŋ korilaalu le saayiŋ Dakar, anduŋ wolu mu bankoo la kodoo le ti. A ko niŋ i maŋ diyaamu, a be waaɲaari la. Musa Bacili ye muŋ niŋ muŋ ne fo, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroo to fanaŋ, ali be a moyi la ko Senegal la ambassador meŋ be jaŋ, i ko a diyaamuta le de, tumoo meŋ na niŋ ali hakkiloo be a kaŋ. A fintita kibaaroo to ko dookuulaa doo bi jee meŋ ye a loŋ ko a be ɲiŋ embassy bundaalu to meŋ mu Senegal la embassy ti. I ko de, a ye dindiŋ doo le forcer laaɲooyaa, anduŋ wo dindiŋo faŋo la mooyaalu maŋ futa baake. I ko bari ambassador fele a diyaamuta, a ye muŋ ne fo, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to, ali be a moyi la ko Gambia, koteke fanaŋ ye COVID-19 meŋ mu coronavirus ti, i ko i ye a suutee moo kiliŋ bala koteke de. Jumaa le mu ɲiŋ ti, aniŋ luŋ jumaa la i ye a suutee a bala, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to, ali be a moyi la ko poliisoolu i be ɲinindiroo ke kaŋ musoo doo la, musoo meŋ ye a loŋ ko de, i ko ate ka a faŋ fo moolu ye ko ate le mu vice president ti meŋ mu Isatou Touray ti. A ka wo ke ɲaadii, aniŋ a ye wo ke buntoo le, a ye muŋ ne muta moolu bulu, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroo to fanaŋ, ali be a moyi la ko TRRC, meŋ jamaa ye a loŋ Truth, Reconciliation and Reparation Commission, i ko i la interim report, i la dookuwo kumfaa foloo, i ye meŋ ke dookuwo ɲiŋ baŋ dulaa, i ko i ye reportoo ɲiŋ samba mansakundaa ye le de. I ye muŋ ne fo mansakundaa ye, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroo to fanaŋ, ali be a moyi la ko jiikuu koleyaa baa, a taata, a ye Birikamaŋkoolu maa, Birikama la kara doo la. I ko jiikuu koleyaa baa dunta jee, tumoo meŋ na monto la waati jamaa, jiyo maŋ soto Birikama la tundoolu doolu la. I be muŋ ne woosi kaŋ, aniŋ a keta luŋ jumaa le, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa, wolu le bi naa la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 1. Ali la dindimaa Lamin Saɲaŋ Ibrahima Jawara. A baraka baake. Ka duŋ kibaaroolu ɲiŋ kono doroŋ ka kumaasi, miŋ ye a loŋ ko wo le mu kansuloo ti Sanyang Ward, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Mamadu Bojang ti. Ɲiŋ waati kono aniŋ a la foundation o, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Jinkon Foundation ti, aniŋ Keba Madi Bojang, i ye maani bootoolu talaa moolu teema, mennu ye a loŋ ko wolu le be wo maafaŋo la, meŋ bi taa kaaɲaŋ na maani bootoo 500. Modou Bojang, niŋ a ye kacaa soto, n si a lamoyi Modou Bojang ye muŋ ne fo nuŋ. Kansuloo Modou Bojang, wo le mu Sanyang Ward la kansuloo ti, bii a ye donation o dii moolu la. Mister Bojang, muŋ ne ye ɲiŋ donation o kummaayandi aniŋ i ye a dii jumaa ɲolu la? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ok. Janniŋ m be i la ɲininkaaroo jaabi la foloo, n lafita ka a clearandi. I have a company with a partner by the name Keba Madi Bojang, meŋ ye a loŋ ko wo le mu CEO ti of the company. And the company too mu Jinkon Real Housing Estate le ti. We also have a company that is also called Jinkon Development Foundation. So, ŋa n na business o soto n faŋo le miŋ keta Jinkon Real Housing Estate ti. Ŋa bundaa soto miŋ ye a loŋ ko fanaŋ ka moolu deemaa, wo le keta Jinkon Development Foundation o ti. So, ɲiŋ deemaaroo bota ɲiŋ bundaa fuloo le buloo duŋ ɲoo buloo kono, ka deemaaroo dii moolu la minnu ye a loŋ ko bii wolu le be suulariŋ deemaaroo la. Deemaaroolu ɲiŋ, i mu muŋ feŋ sii muŋ ne ti, aniŋ a be moolu maakoyi la ɲaadii? Deemaaroo ɲiŋ, ntelu semboo ye miŋ noo, wo loŋ ka maanoo dii moolu la. Ŋa maanoo miŋ dii moolu la bii, a taata fo bootoo 500 aniŋ feŋ. Deemaaroo ɲiŋ na kummaayaa, m beŋaalu ne miŋ be keeriŋ bankoo kaŋ. Moolu maŋ tara ka taa dookuwo la komiŋ i be nuŋ ɲaamiŋ. Feŋ maŋ a saabu fo ŋa kuuraŋo miŋ ye a loŋ ko a ye duniyaa beŋ, i ka miŋ fo COVID-19, jamaa baa ye a too loŋ coronavirus la. So, n fanaŋ ŋa n buloo kafu mansakundaa la, aniŋ moo kotendoolu minnu ye a loŋ ko i wulita puru ka moolu maakoyi minnu ye a loŋ ko wolu le be suulariŋ deemaaroo la bii, fanaŋ ŋa n buloo kafu wo la puru ka wo moolu deemaa. Moo jelu le be benefit la ɲiŋ maanoolu la miŋ ye a loŋ ko ali ye wolu le dii teŋ? Moo miŋ be benefit la maanoo ɲiŋ na, n te wo nankaŋo loŋ na noo. Bayiri Gambia mu dulaa le ti daamiŋ ye a loŋ ko sinkiroolu le ka tara jaŋ. So sinkiri wo sinkiri wo maanoo be futa la daamiŋ, moo miŋ nankamoo be wo to, ntelu te wo fo la noo. Bari n si keta ko Mobili jamaa le be i muna panna maanoo ɲiŋ na. Bayiri ite mu kansuloo le ti, bari i ye a fo le Jinkon Development, wala niŋ a kamta real estate o ɲiŋ ye buloo dii ɲoo bulu puru ka ɲiŋ ke. Moolu mennu be i muna fanna ɲiŋ na saya enteŋ, wolu be i la woodoo ɲiŋ kono le baŋ fo hani a tara mennu be Banta, mennu i ye a ke la generally fo mennu buloo be koo bee, wolu bee si i muna fanna noo? No, maanoo ɲiŋ maŋ talaa komi n ka a fo ko n na woodoo kono, ŋa maanoo ɲiŋ talaa n faŋo la wuluu saatee to miŋ keta Jambur ti. Wo koolaa ɲiŋ maanoo be taa la fo Gambia la dulaa jamaa kaatuŋ ɲiŋ Jinkon Development Foundation, kafu doo fanaŋ soto miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Jinkon Brothers and Sisters, wolu be looriŋ ɲiŋ politikoo la karoo le la. So, wolu fanaŋ daa bulata n fee ɲiŋ dookuwo ɲiŋ kono le. So, ɲiŋ maanoo, a be bo la jaŋ a be taa fo North Bank, daamiŋ ye a loŋ ko ŋa Jinkon Brothers and Sisters political wing soto jee, a be taa fo Wasu, a be taa fo Sandu, a be taa, n si a fo daa la, ɲiŋ maanoo be taa la URR, a be taa West Coast, a be taa CRR, a be taa North Bank Region, a be taa LRR. Niŋ i ye politikoo fo jee, fo wo le i niŋ mennu be kuu kiliŋ, wolu dammaa le be i muna fanna maanoo ɲiŋ na? No, no, no. A te ke la noo komi n niŋ minnu be kuu kiliŋ, wolu dammaa le be i muna fanna ɲiŋ na. Maanoo ɲiŋ maŋ politikoo dundi a kuwo kono. Wa niŋ i ye a je ŋa a fo i ye wo ɲaama fanaŋ, ɲinnu mu moolu le ti minnu ye a loŋ ko i be looriŋ n fee le, anduŋ minnu be looriŋ n fee fanaŋ ŋa a loŋ ko moolu be i kono minnu ye a loŋ ko i buloo maŋ i koo beŋ, wo le ye a tinna ŋa wolu fanaŋ too fo jee, bari n maŋ a dii la ɲiŋ kamma ka a fo ko politikoo i be wo le kono. Because hani n faŋo be saatee miŋ to jaŋ, ŋa a loŋ ne ko moo bee te tara la noo ite be miŋ kono, politikoo be wo le ɲaama, doo ka tara jaŋ ne, doo ye tara jaŋ ne. Janniŋ n be bula la, a kamta n be waati koleŋ baa le kono, ŋa a loŋ ne ali ye maanoo meŋ dii, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a siyaata, bari it is not enough, a te kaaɲaŋ na. Anduŋ niŋ ɲiŋ siifaa be keriŋ, moo jamaalu bi jee ka atelu le jiibee, bayiri atelu le mu ɲaalu ti puru wolu mansakundaariŋo la fannaa la. I be muŋ ne fo la moolu ye mennu ye a loŋ ko wolu le be i la woodoo to jaŋ, aniŋ mennu ye a loŋ ko wolu le be i la woodoo to jaŋ, anduŋ saayiŋ i be suulariŋ deebaaroo la hani bii a kamta meŋ futata i ma a maŋ kaaɲaŋ? Ŋa kibaaroolu soto bankoo kaŋ, anduŋ ŋa jeeroolu fanaŋ ke ko mansakundaa baa fanaŋ be katoo ke kaŋ ne, ka baluwo futandi moolu la. Ŋa a loŋ ko hani mansakundaa baa faŋo la karoo la a be koleyaa la le puru ka a fo ko bankoo moo be baluwo soto. Bari n na jikoo bi jee ko n be miŋ kunna teŋ, jamaa baa be i muna fanna le. N na jikoo bi jee ko n be meŋ kunna, moo jamaa bi jee be i muna fanna le, miŋ ye a loŋ ko wo le Modou Bojang ti, miŋ ye a loŋ ate le mu kansuloo ti Sanyang Ward. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko a ye a fo Jinkon Development Association Real Estate o ɲiŋ ye buloo duŋ ɲoo bulu, ka a je ko ka maani bootoo dii moolu la mennu be wo maafaŋo la, meŋ bi taa tiyaa la maani bootoo 500 ti aniŋ feŋ, fo ɲaŋ nuŋ kabiriŋ i taata nuŋ a la dulaa to Jambur. Biriŋ wo interview banta doroŋ, n si kibaaroolu daamuta, Foroyaa Point newspaper wo le be n bulu, n be kibaaroolu daamuta la wo la, ko government effect major civil service redeployment, mansakundaa ye falindiri baalu ke, niŋ i naata mansakundaa dookuulaalu la karoo la. I ko kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko Gambia mansakundaa ye a fintindi kunuŋ. I ko mansakundaa a be taama la executive advisory, biriŋ ko a be taama la yaamaroo la meŋ bota santo. I ko i ye falindiroo doolu ke dookuu dulaalu to, a be wolu kono civil service olu kono, aniŋ dulaa koteŋo to. I ko ɲiŋ falindiroolu, a be wolu kono i naata Deputy Secretary General tomboŋ, meŋ ye a loŋ ko i ye wo, meŋ ye a loŋ aniŋ permanent secretary moo kononto, i ye wolu taa le aniŋ directorolu moo naani, mennu bi jee, doolu bi jee i ye wolu la palasoolu faliŋ ne, doolu bi jee i ye wolu samba foreign service o la, puru i ye dookuwo ke Gambia ye banta la, a fintita kibaaroolu to. I ko ɲiŋ falindiroolu, a keta teŋ ne, i ko Mrs Salimatu E. Toure, ate keta permanent secretary ti nuŋ, meŋ be Ministry of Foreign Affairs. I ko saayiŋ i ye a la palaasoo lafaa le, i ye a ke Deputy Secretary General, Office of the President, i ye wo palaasoo le dii a la. I ko ɲiŋ career diplomat, ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko ate la dookuwo, a meeta dookuwo ɲiŋ na baake baake, ka dookuwo ke Gambia ye banta la. Fo sanji 20 aniŋ feŋ a be dookuwo la jee. I ko Mrs Toure, a la diplomat career walla a la dookuwo daamuta foreign service la, a keta KEDEC officer ti, walla KEDEC administrative officer, ka bo 1993 la, ka taa durankoolu to walla ka sele santo, fo bii a futata palaasoo meŋ to teŋ, a fintita kibaaroolu to. Kibaaroo konteta ka a yitandi ko de, ɲiŋ keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko de, falindiroo ɲiŋ, meŋ ke teŋ, ko naata le tumoo meŋ na ɲiŋ Salimatu, a ye dookuwo ke Gambia la embassy meŋ be Brussels, janniŋ i be a naafee la Gambia, janniŋ i be a murundi naŋ ka a samba Ministry of Foreign Affairs, a fintita kibaaroolu to. A keta Deputy Permanent Secretary ti, janniŋ i be a faliŋ na koteke, janniŋ i be a ɲiŋ palaasoo dii la a la, a keta Deputy Permanent Secretary ti, Ministry of Foreign Affairs, a fintita kibaaroolu to. Kibaaroo konteta ka a yitandi ko ka bo 2010 ka taa fo 2012, ɲiŋ Mrs Toure a ye dookuwo ke UNDP, Gambia la, i la office meŋ ye a loŋ ko wo le be Gambia jaŋ. Anduŋ ate le keta National Project Coordinator ti, prior to that, ate le keta moo ti meŋ ye a loŋ ko de, a ye ɲiŋ dookuwolu bee mara la, anduŋ Aduŋ GamJob meŋ ye a loŋ ko dookuwo ka create ɲaa Gambia bankoo kaŋ jaŋ, ate le keta wo la director ti UNDP koto, a fintita kibaarolu to. I ko de ɲiŋ ate keta translator ti, ate fanaŋ school teacher le fanaŋ mu a ti. I ko Salimata Touré, ate taata Saint Joseph Senior Secondary School, a bota a taata Saint Augustine Senior Secondary School. Anduŋ a ye BA wo le mu bachelor degrees, a ye wo le soto, aniŋ master's degrees, French, aniŋ a specialized kaŋo le kaŋ, a be wo le kono literature aniŋ kuu koteŋolu. Anduŋ a ye wo karaŋ university doo to meŋ be France bankoo kaŋ, a fintita kibaarolu to. Kibaaroo kontineeta ka a yitandi ko falindiri koteŋolu meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le ke, i ko Mister Lamin Dampha, ate mu permanent secretary ti nuŋ, Ministry of Trade and Employment, ate ye a bondi jee le saayiŋ, i ye a move walla i ye a samba Ministry of Health le, i ye a ke permanent secretary number 2 ti jee, a fintita kibaaroo to. I ko Mamadou Bai Jabang, ate mu permanent secretary ti nuŋ, Ministry of Agriculture. I ko bari saayiŋ i ye a bondi jee, i ye a samba Office of the President, a fintita kibaarolu to. I ko Hassan Jallow, ate mu permanent secretary ti nuŋ, Ministry of Youth and Sport. I ko bari saayiŋ i ye a bondi jee, i ye ate samba Trade and Employment Ministry, i ye ate le samba wo to, a ka ke permanent secretary ti. I ko Ibrahima Sissoho, ate le mu permanent secretary ti nuŋ, Ministry of Basic and Secondary Education. Bari saayiŋ i ye ate move le, i ye a bondi jee, i ye a samba Agriculture, meŋ ye a loŋ ko ate le be ke la permanent secretary ti jee. I ko Sekou Sanyang, ate le mu permanent secretary ti nuŋ Environment and Forestry. Saayiŋ i ye ate move, i ye a samba Youth and Sport. Ate le be tara permanent secretary yaa ti wo baafaŋo la. I ko Mutar Sillah, ate mu permanent secretary ti nuŋ Office of the President, bari saayiŋ i ye ate move le, i ye ate le samba Environment Ministry, a fintita kibaarolu to. I ko Louis Moses Mendy, ate le mu moo ti nuŋ, ate mu deputy permanent secretary, Ministry of Interior. I ko bari saayiŋ i ye a la place wo lafaa le, i ye a ke permanent secretary ti, Ministry of Basic and Secondary Education, a fintita kibaarolu to. I ko Safi Sankare, ate mu permanent secretary to Ministry of Health, bari saayiŋ i ye ate move le, i ye a ke permanent secretary, Ministry of Foreign Affairs, i ko saayiŋ i ye Safi ke wo le ti, a fintita kibaarolu to. Hani saayiŋ kibaaroo kontineeta ka a yitandi ko de, i ko ɲiŋ development kutoo walla ɲiŋ falindiri kutoolu a kontineeta. I ko saayiŋ de Alhaji Nyang Ado, meŋ ye a loŋ ko ate le mu Director General of Statistics and Policy and Delivery, Office of the President. I ko saayiŋ de i ye ate samba a be ke la ambassador ti Russia bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko a be tara la Gambia tooyaa la Russia. I ko Mohamed Manjang, ate le mu director ti Social Security and Housing Finance Corporation. I ko bari saayiŋ i ye ate move le, i ye ate samba Senegalo Gambia Permanent Secretariat, anduŋ ate le be ke la executive secretary ti, a fintita kibaarolu to. I ko wo ɲaa le mu koteke, Mister Salum Malang, ate le mu long time serving deputy director ti, meŋ be Gambia Civil Aviation Authority. I ko bari saayiŋ i ye a la place wo lafaa le, i ye place wo meŋ dii a la, wo le mu director ti, ate le be Gambia Procurement Authority, saayiŋ i ye ate le ke wo la director ti, a fintita kibaarolu to. Kibaaroo kontineeta ka a yitandi ko ate saayita moo meŋ noo to, wo le mu Mister Abdoulie Tambadou, meŋ ye a loŋ ko ate le wo place wo muta. Bari saayiŋ i ye ate le samba, i ye a ke Director General meŋ mu Social Security and Housing Finance Corporation, a fintita kibaarolu to. Kibaaroo kontineeta ka a yitandi ko ɲiŋ redeployment walla ɲiŋ falindiroo meŋ ye a loŋ ko wo le keta teŋ, Gambia mansakundaa ɲiŋ taa le aniŋ siŋfaa koteŋolu, puru dookuwo ye sooneeyaa aniŋ efficiency puru dookuu soobewo meŋ ye a loŋ ko mansakundaa lafita a ye ke a la dundalaalu to walla dinkiraalu to taariŋ taariŋ, meŋ ye a loŋ ko wolu le be jee, a ye ko i ye a ke wo daliiloo la. A ye ko anduŋ i be moolu bee kumandi la sako mansakundaa dookuulaalu puru i si katakuwo bee ke ɲiŋ falindiroo meŋ keta, i si maakoyiroo ke, puru mansakundaa ye meŋ hamme niŋ i naata falindiroolu la karoo la, niŋ i naata mansakundaa dookuwo la, puru wo si sabati. I ko meŋ ye a sign walla meŋ ye a safee mansakundaa tooyaa la, wo le mu Ibrahima G. Sankare, meŋ ye a loŋ ko ate le ka diyaamu mansakundaa tooyaa la, a fintita Point newspaper bala. An be ka tenteŋ kibaaroo ɲiŋ na ko, what is the rationale for this massive so-called deployment? Wo le Madi Jobarteh, ate le ye a fo ko muŋ ne daliiloo ti ate ɲiŋ janjandiroo meŋ ye a loŋ ko mansakundaa ye wo le ke, ko i ye moolu le bondi i la dookuu dulaalu to, ka i samba dinkiraa koteŋolu to, Madi Jobarteh ye a fo. A be a fo kaŋ waatoo meŋ na ko kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko ŋa kuwo ɲiŋ jiibee, ate ɲiŋ sawuŋ-sawuŋo meŋ ye a loŋ ko wo le keta dookuu bundaalu to meŋ mu ate ɲiŋ civil service ti, aniŋ jamaa la dookuu bundaalu to, a keta feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko moo doolu bi jee meŋ ye a loŋ ko faŋ a maŋ ke kuu kamma. Wala duma ɲiŋ mu daliiloo ti. A maŋ ke kuma ti meŋ ye a loŋ ko moo si loo noo a kaŋ ka a fo faŋ ko i lafita banku moolu, i lafita wolu le toŋojaŋayandi la, aniŋ i la nafaa kuwo tankandi a yitandi. A ko bari a mu meŋ ti wo leŋ ka a je faŋ ko i ye ɲaa le taa, simfaa ɲaa le taa, simfaa ɲaa meŋ ye a loŋ ko faŋ a maŋ ke simfaa ɲaa kende ti, anduŋ fanaŋ loo buloolu meŋ ye a loŋ ko President Barrow ye wolu taa, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a be jiijaa kaŋ a koto la, anduŋ a be feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko mansakundaa walantuma jamaalu la dookuu, jamaa la nafaa, a be ke la feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a be wo tiɲaa la le a yitandi. A tententa ka a fo waatoo meŋ na meŋ ye a loŋ ko wo le Madi Jobarteh ti, a yitandi faŋ ko ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ falindiroolu meŋ ye a loŋ ko Gambia la mansakundaa ye wolu le ke, a ko a be mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko faŋ ate ɲiŋ political party mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka finti naŋ na kumakaŋolu ɲiŋ, walantuma ɲiŋ simfaa ɲaa ɲiŋ i ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye loo a fee, ka a fo i kana a ke, anduŋ mansakundaa ye ɲiŋ moolu meŋ sawundi ka i bondi dinkiraa doolu to, ka i samba dulaa doolu to, wo le ye ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i ye a seŋ ka muruŋ kaŋ ka a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee Mohamed Manjang na case, walantuma niŋ i naata Mohamed Manjang na kuwo to, meŋ ye a loŋ ko a be dookuwo la Social Security and Housing Finance Corporation. A ko a mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko kabiriŋ a naata wo dookuu bundaa to, nafaa baalu bi jee meŋ ye a loŋ ko wolu le sotota a bee kono dookuu bundaa ɲiŋ na profitoo ɲiŋ. Wo keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a lafaata baake. Ka jamaa la naafuloo ka a kasaara walantuma ka a tiɲaa. A ko wo keta feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a talaata baake. Mennu ye a loŋ ko wolu lem personnel ti walantuma mennu ka munafaŋo soto. Niŋ a tara nuŋ ko faŋ ate ɲiŋ Niŋ a tara nuŋ ko faŋ i la dookuwolu bota jee, miŋ ye a loŋ ko wo lem pensionoolu la benefitoo ɲiŋ ti, a ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko fanaŋ wo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a lafaata baake. Anduŋ dookuu bundaa ɲiŋ meŋ mu Social Security and Housing Finance Corporation ti, a ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye woto faliŋ baake, miŋ ye a loŋ ko Madi Jobarteh ye a yitandi. A ko Mohamed Manjang, a ko wo ɲaama faŋ muŋ ne ye a tinna i be Mohamed Manjang be bondi la jamaa la dookuu bundaa muumee bee to, ka a samba dulaa to dulaa miŋ ye a loŋ ko jee konoo faŋo maŋ fanu baake. A ko muŋ ne be wo daliiloo ɲiŋ kooma fo ɲiŋ redeployment, warantu ka a bondi ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, a ko muŋ ne ye wo saabu, Madi Jobarteh ye ɲininkaaroo ke. Madi Jobarteh a tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko niŋ i naata naŋ a tinna, a ko kumakaŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be finti kaŋ. Niŋ a tara nuŋ ko moo be bula la wolu nooma. Meŋ ye a loŋ ko wo le Abdoulie Tambadou to, miŋ ye a loŋ ko i ko ate le mu nuŋ director ti GPPA, meŋ mu GPPA, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be nuŋ dookuu kende baa la jee, Madi Jobarteh ye a fo. A ko niŋ a tara nuŋ ko a be wo ɲaama, muŋ ne ye a tinna i be ɲiŋ bondi la, i be Abdoulie Tambadou, i be a bondi la a be daameŋ, ka a samba ate ɲiŋ Social Security and Housing Finance Corporation, niŋ a tara nuŋ ko meŋ be nuŋ jee, wo maarii fanaŋ be dookuu kendoo la ɲiŋ landaa. A ko muŋ ne ye a tinna meŋ ye a loŋ ko wo le be nuŋ jee, meŋ mu Manjang ti, i be a samba la Senegambia Secretariat, i be a samba la wo to. A ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kamta moo miŋ ye a loŋ ko i be a bondi la moolu kono, warantu mansakundaa fankoo miŋ ye a loŋ ko a be nuŋ wo le sembentuyandi kaŋ. I ye a bondi wo muu bee kono ka a samba dulaa to, daa miŋ ye a loŋ ko faŋ a kamta social economic development, bankoo la fankoo ka a sembentuyaa aniŋ ka moolu nafaa meŋ be bankoo kaŋ, a kamta ate tara la wo fannaa ɲiŋ na a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee Social Security la Manjang, a ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a be nuŋ dookuu la daameŋ, bankoo la fankoo ɲiŋ a be a sembentuyandi kaŋ ne ka a yiriwandi baake. Bari dookuulaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le fanaŋ be jee ka i la ɲantoolu tanka, warantu ka i la kodoolu tankandi, mennu ye a loŋ ko wolu le la kodoolu ka tara marariŋ ɲiŋ landaa. A ko wo ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be kummayaa la nuŋ baake. Niŋ a tara nuŋ ko faŋ a kamta ɲiŋ kuwo miŋ ye a loŋ ko wo le keta, mennu ye a loŋ ko faŋ mennu ka dookuwo ke fo i ka dookuwo ke i ka a miira wolu mu faloolu le faŋo ti. I la baluwo bee ke dookuwo la, niŋ waatoo siita i buka naa feŋ soto. A ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko Manjang ye wo faliŋ jee le, Madi Jobarteh ye a yitandi. Madi Jobarteh a ko mansakundaa la diyaamulaa, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i be ɲiŋ redeployment ke, warantu i be ɲiŋ deployment oo ɲiŋ ke la, ka moolu bondi ɲiŋ dulaa doo to ka i samba dinkiraa doolu to. A ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a fo le i ye wo ke daliiloo meŋ kamma, wo lem dookuu bundaalu to ka i sembentuyandi aniŋ ka i bambandi fanaŋ, niŋ i naata jamaa la dookuwo la fannaa la a yitandi. A ko fo a be a fo kaŋ ne ko, moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le joko Manjang, Tambadou, wolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ efficient, warantu i la dookuwo ɲiŋ i be a ke kaŋ niŋ ɲaa la, ɲaa miŋ ye a loŋ ko a maŋ jamaa ɲaafaa baŋ. A ko niŋ a tara nuŋ ko wo le mu, wala mansakundaa ye simpa ɲaa miŋ ye a loŋ ko i ye wo le taa, a maŋ jari niŋ a tara nuŋ ko i be nuŋ dookuwo meŋ ke la dookuu bundaalu to a maŋ jamaa ɲaafaa, a maŋ jari i ye i samba dulaa doolu to, Madi Jobarteh ye a yitandi. Jobarteh a tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko niŋ a tara nuŋ ko Tambadou a mu moo ti miŋ ye a loŋ ko i be jikiriŋ ko a be dookuu kende baa le ke la ate ɲiŋ Social Security. A ko saayiŋ Manjang miŋ ye a loŋ ko wo le be nuŋ jee, fo niŋ i ye wo samba ate ɲiŋ Senegambia permanent secretary, fo wo fanaŋ be wo dookuu, a be wo dookuu kiliŋo le ke la jee baŋ? A ko ate miŋ ye a loŋ ko wo le mansakundaa la diyaamulaa ti, Mister Ebrima Sankareh, a ko a ye ko finti naŋ, a ye n na ɲiŋ ɲininkaaroolu ɲiŋ, i ye wo jaabi, Madi Jobarteh ye a safee. Madi Jobarteh a tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko ministry bundaa meŋ marata julayaa la fannaa la, meŋ mu Ministry of Trade. A ko moo be jee miŋ ye a loŋ ko wo le mu i la permanent secretary ti, meŋ mu Lamin Dampha ti. A ko wo mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko wo dookuu bundaa, meŋ mu Ministry of Trade, a ye jee le fahaamu baake, a ye jee le fanaŋ loŋ. Bayiri kabiriŋ a mu moo ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ a mu duuma la kundankoo ti jee, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a selita naŋ fo a naata fo santo, meŋ siyaata sanji 20 ti, a ko a be dookuwo la wo Ministry of Trade a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ fo wo mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a la dookuwo ɲiŋ keɲaa ɲiŋ a maŋ beteyaa baŋ, fo a maŋ jamaa ɲaafaa baŋ, Madi ye wo fo. A ko wo ɲaama faŋ ɲiŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko Lamin Dampha, a ko wo mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko dookuwo ɲiŋ na institutional memory, niŋ i naata naŋ ate ɲiŋ dookuwo ɲiŋ na fannaa la, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko hani bii a kuwo ɲiŋ a kamta a ye a tanka le dookuwo bundaa ɲiŋ ka taama ɲaadiŋ. Anduŋ karambuŋo le mu a ti ate ɲiŋ ministry bundaa to meŋ marata julayaa niŋ safaaroo la fannaa la, fondinke, miŋ ye a loŋ ko wolu le marata dookuwolu la, aniŋ fanaŋ ate ɲiŋ isinoolu miŋ ye a loŋ ko wo le industry ti. A ko wo mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ dulaa fahaamu baake. A ko was he inefficient? Fo a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a la dookuwo maŋ jamaa ɲaa baŋ? Fo a be dookuwo le ke kaŋ jee miŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa nuŋ baŋ? A ko niŋ a tara nuŋ walantuma a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a la dookuwo ɲiŋ dulaa to jee a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara ka taa ɲaato? Fo a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko moo jenkeriŋo le mu baŋ? A ko niŋ a tara nuŋ ko wo bee mu feŋ ti, a ko Ebrima Sankareh si wo fanaŋ seneyandi moolu la, Madi Jobarteh ye a yitandi. A ko miŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲiŋ Salimata Touray ti miŋ ye a loŋ ko i ko wo le, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ko wo maŋ ɲaŋ ka ke nuŋ Deputy Secretary General ti. Bayiri a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko veteran ne mu a ti, walantuma a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a fahaamuta baake ministry bundaa to meŋ be jiibeeroo ke kaŋ Gambia niŋ bantala bankoolu teemoo la, meŋ mu Ministry of Foreign Affairs ti. A ko moo meŋ joko wo moo siifaa, niŋ a be dookuu bundaa to, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ka moolu nafaa baake. Ka a je ko a londoo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le soto, a si moo jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko a si dindiŋ jamaalu barakandi noo, ka wolu karandi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ if they were inefficient, niŋ a tara nuŋ ko a fanaŋ mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a la dookuwo ɲiŋ a maŋ ali ɲaafaa, bari walantuma a mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a be dookuwo meŋ ke kaŋ jee, a maŋ ke kuu kende ti, a ko a ye muŋ ne ye a tinna ali be a bondi la wo dookuu bundaa doo to ka a samba dulaa doo to, Madi Jobarteh ye a yitandi. Madi Jobarteh a tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko mansakundaa la ɲiŋ decision o is baseless. A ko mansakundaa ye ɲiŋ simfaaɲaa miŋ ye a loŋ ko i ye a taa, simfaaɲaa kenseŋo le mu, anduŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be masilaŋo warandi la n na dookuu bundaalu kaŋ baake. Sakontuma jamaa la dookuu bundaa le taamandiri buloo la, aniŋ ka i londi moo fulansiŋo la, a ko wo be koleyaa la baake a ye a yitandi. A ko kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko ko President Adama Barrow a mu moo ti miŋ ye a loŋ ko semboo be ate le bulu pour ka moo tomboŋ ke palaasoo ɲiŋ to. A ko decision waraŋ kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le joko ɲiŋ siifaa la, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka kalamuta baake niŋ i be ke la, i ɲanta ka ke ɲaalu ti miŋ ye a loŋ ko a be bankoo la nafaa, a be bo ke la wolu ti a yitandi. A ko a maŋ ɲaŋ ke la kuu ti miŋ ye a loŋ ko ka a fo doroŋ semboo le be i bulu ka i sisoo konkoŋ, ka keɲaalu ke miŋ ye a loŋ ko faŋ a be na dookuu bundaalu, a be i lanfundi la le, Madi Jobarteh ye a yitandi. Madi Jobarteh a tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko it is necessary, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Mennu ye a loŋ ko wolu lem political partiyolu ti, aniŋ fanaŋ miŋ ye a loŋ ko wo le ɲiŋ SCO, miŋ ye a loŋ ko wo lem ate ɲiŋ mennu ka loo moolu la ɲantoolu ɲiŋ ye. A ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye loo i moo fula siŋo la, ka keloo ɲiŋ ke ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ na ka a je ko mansakundaa ɲiŋ decision manee, wala nduŋ ka simfaa ɲaa manee miŋ ye a loŋ ko i ye wo le taa, i ye loo i moo fula siŋo la ka a je ko a kuwo ɲiŋ kana taa a yitandi. A ko our political party and civil society, mennu ye a loŋ ko wolu lem na political party aniŋ ate ɲiŋ ɲanti kafoolu, i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ɲanta ka i ɲaa muruŋ muruŋ baake, ka a je faŋ ko i ye korosiroo ke, janniŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko president la ɲiŋ simfaa ɲaa miŋ ye a loŋ ko a ye wo le taa teŋ, miŋ ye a loŋ ko a ko maŋ ke simfaa ɲaa kendi ti, a be lanjuuroo naa fele na dookuu bundaalu to, Madi Jobarteh ye a yitandi. A ko a weak state, niŋ i naata naŋ ate ɲiŋ dookuu walantoo bankoo la fannaa la, naata nuŋ ko bankoo la dookuu bundaalu keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i lanfuta, a ka masilaŋo, a ka wo le naa fele hadamadiŋolu la ɲantoo ɲiŋ kaŋ aniŋ bankoo la yiriwaa, wala nduŋ hadamadiŋolu la yiriwaa bankoo ɲiŋ kaŋ a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee sanji 50, ɲiŋ bankoo keta banku le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ taa noo ɲaato, feŋ de fo ate ɲiŋ interference bankoo la dookuu bundaalu to, mansakundaa wala nduŋ meŋ mu mansa ti, a ka a daa bula jee a yitandi. A ko that has to stop. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta daŋ na le, Madi Jobarteh ye a yitandi. A tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko ɲiŋ keɲaa ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke, a mu keɲaa manee le ti, anduŋ keɲaa kuu le maa ti miŋ ye a loŋ ko kuu nafantaŋo lem, politically motivated. I ye a ke meŋ kamma wo lem political daliiloo wo le be a kooma, ka interfere wala nduŋ ka i daa duŋ civil service and public service, mennu ye a loŋ ko wolu lem mansakundaa la dookuulaalu ti, aniŋ mennu be dookuu la jamaa la dookuu bundaa to. Komi Yaya Jammeh ye a ke nuŋ ɲaameŋ ka a je ko ka na dookuu bundaalu, ka i weakendi wala nduŋ ka i lanfundi baake. Nakaree niŋ tapaleyaa keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko siyaata nuŋ sistemoo kono, wo ye a saabu fo bankoo ɲiŋ maŋ yiriwaa noo a yitandi. A ko anduŋ kabiriŋ Jammeh ye wo ke, a ka munta ko a naata mantoora baa, a naata wo le laa bankoo ɲiŋ kaŋ a yitandi. A ko if you don't know, naata nuŋ ko i maŋ a loŋ, a ko i ye taa Janneh Commission na report jiibee, Madi Jobarteh ye a yitandi. Madi Jobarteh a tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko mansakundaa i mu moolu wala nduŋ Gambiyanolu, n kana ke moo ti miŋ ye a loŋ ko ŋa tara siiriŋ, ŋa president jiibee a be kuwolu ke la miŋ ye a loŋ ko a be a daa duŋ na jamaa la dookuu bundaalu to, aniŋ ate ɲiŋ civil service, a ka kuulu ke jee miŋ ye a loŋ ko i mu kuu manee le ti, wala kuulu ke jee miŋ ye a loŋ ko i niŋ saratoolu fota ɲoo ko a yitandi. A ko ka a yitandi faŋ ko ɲiŋ mu feŋ ne ti, miŋ ye a loŋ ko a be meŋ naa fele na, naata nuŋ ko kuwolu ka ke na dookuu bundaalu to, miŋ ye a loŋ ko i maneeta le, wala nduŋ ka moolu samba dulaalu to, daa miŋ ye a loŋ ko i maŋ jari jee la. A ko a be meŋ naa fele na wo lem tenkumbaliyaa ti, aniŋ fanaŋ mansakundaa la dookuu bundaalu i be ke la feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i be boyi la, wala nduŋ i be ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i be lanfu la baake, anduŋ a ko a be meŋ naa fele na, wo lem a be ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ poverty, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo lem ate ɲiŋ fuwaareyaa ti, aniŋ fanaŋ moolu miŋ ye a loŋ ko corruption, miŋ ye a loŋ ko wo lem nakaree ti, aniŋ fanaŋ ka tu n noo to, n te yiriwaa noo la, a ko a be wo le naa fele naŋ a yitandi. A ko ɲaama faŋ bankoolu ntelu be, wala nduŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, a mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko n suurata meŋ na, wo lem kuwolu ye tara ɲaama, kuwolu ye bambaŋ, ŋa i sembentuyaa, ŋa moolu ke palaasoo to meŋ ye a loŋ ko wolu le ye a makaamoo soto, anduŋ i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko jamaa la dookuwo i ye i bula meŋ na jee, i be wo ke la jee a yitandi. A ko bari a ka munta a keta wo le ti doroŋ, maamantaa beŋo ɲiŋ soto ka a je faŋ ko a naata nuŋ ko direction wala nduŋ simfaa ɲaa wala nduŋ siloo miŋ ye a loŋ ko wo le be n tilindi la siloo la ka a je ko President Adama Barrow, a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye simfaa ɲaalu taa, miŋ ye a loŋ ko faŋ a be dookuu bundaa doolu bi jee, a be kuwo doolu ke la jee, miŋ ye a loŋ ko a te diyaa la moolu ye wala nduŋ miŋ ye a loŋ ko wolu lem jamaa la dookuulaalu ti, aniŋ dookuu bundaalu miŋ ye a loŋ ko wolu lem jamaa le taa ti, ka kuwo doolu ke jee miŋ ye a loŋ ko wolu maneeta, a ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ a ɲanta daŋ na le, Madi Jobarteh ye a yitandi. A ko what we expect President Barrow to do, ŋa meŋ jiki President Adama Barrow to saayiŋ teŋ ko a ɲanta ka meŋ ke, wo lem a ɲanta ka bundaa yele le, ka dulaalu tenkundi wala nduŋ ka i sembentuyaa, highly professional, mennu ye a loŋ ko i faamuta baake, anduŋ a makaamoo be i bulu, i ye a karaŋo soto, i lankenemata, anduŋ fanaŋ moolu si i konti bo noo, mennu ye a loŋ ko wolu le be ke la na jamaa dookuulaalu ti, aniŋ moo kunkiliŋolu mennu be dookuwo la, pour i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko jamaa la interest wala nduŋ miŋ ye a loŋ ko wolu be ke la jamaa la munafaŋo ti bankoo kaŋ, wo ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i be wo saafu la a yitandi. A ko anything much, a ko kuu wo kuu miŋ ye a loŋ ko wo dasata wo duuma, Gambiyanolu maŋ ɲaŋ ka soŋ wo la. Ɲiŋ kuwo ɲiŋ ali bee loŋ a fee, Madi Jobarteh ye a yitandi. Bari kibaaroo ɲiŋ mu meŋ ti, wo le Madi Jobarteh, a ko muŋ ne faŋo keta, fo mansakundaa ko i be ɲiŋ so-called deployment wala nduŋ ka a fo i be moolu bondi la dookuu bundaa doolu to, ka i samba dookuu bundaa doolu to. A ka munta kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko kunuŋ ɲiŋ kibaaroolu fintita ko mansakundaa ko i ye falindiroolu le ke, anduŋ itelu ye a ke meŋ kamma wo le na dookuu bundaalu to ka i sembentuyaa aniŋ ka i bambandi pour ka a je ka jamaa la interest ɲiŋ ka wo saafu. Bari moo doolu bi jee, miŋ ye a loŋ ko miŋ a be ko meŋ je ko Madi Jobarteh aniŋ moo koteŋolu, i maŋ kontaan baake ka a fo faŋ ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko they are politically motivated. I ye a ke meŋ kamma wo lem politikoo la daliiloo ti. Haa, so, mansakundaa ko i ye a fo ɲaameŋ, i la ɲiŋ falindiroo a naata moo jamaa jaahali baake, baake, baake. Kaatu falindiroo ɲiŋ faŋo niŋ i ye a la contexte juubee, moo doolu bi jee wolu ye i la carrière bee ke particular ministry, walla i ye jee le loŋ baake. I naata i bondi jee i ye i samba ministry bundaa doo to miŋ ye a loŋ ko i maŋ feŋ loŋ jee. Jamaa ye a fo faŋ, i ko muŋ tuma la ɲinnu be settle la wo various ministry, fo i niŋ i la plansoolu walla i niŋ i la, i be dookuwo damuta la walla fo i be jee kuwolu understand la. Wo bee be bankoo murundi la kooma le. Example, wolu miŋ ye a loŋ ko Mamadou Mbaye Jaba ɲolu, miŋ ye a loŋ ko wolu meebaata le ministry, niŋ i ye wo bondi i ye a samba Office of the President, jamaa si jaahali. Doolu bi jee i ye wolu bondi health, i ye i naa fee education, doolu bondi sport, i ye wolu naa fee dulaalu to meŋ ye a loŋ ko a kabakuyaata baake. Wo ye a tinna faŋ, bankudiŋ jamaa bi jee meŋ wolu jaahalita, doolu bi jee wolu mu career development le ti, wolu jaahalita baake. I ko ɲiŋ change siifaalu ɲiŋ le be nuŋ keeriŋ nuŋ jaŋ biriŋ Yaya Jammeh la time. I ko niŋ a taata fo a pasita moo la walla a ye a je ko ate lafita meŋ na wo maŋ tara wo ke kaŋ, i ko a ka ɲiŋ siifaalu le ke. So ɲiŋ tuumiri kiliŋolu fanaŋ, i be wolu le fintindi kaŋ ɲiŋ mansakundaa, i ko kaatuŋ jamaa ye a fo faŋ, ɲiŋ politikoo le be a kuwo kono, jamaa ye a fo faŋ, ɲiŋ mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko mansakundaa lafita i ye meŋ ke, i maŋ tara wo le ke kaŋ. Hani a tara mansakundaa maŋ wo fo faŋ. A kamta meŋ ye a loŋ ko wo le be agriculture, meŋ ye a loŋ ko wo le Jabaŋ ti, i ko a mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko agriculture la fannaa la sanji 20 aniŋ feŋ a be dookuwo la jee, a ye jee faham baake. If you could, niŋ i ye wo samba Office of the President, a kamta dookuwo ɲiŋ a be meŋ ke la jee a si moolu jaahali baake. Meŋ fanaŋ ye a loŋ ko wo le mu Deputy Secretary General ti, walantuma Deputy Secretary General. Moo jamaalu bi jee i be jaahali la muŋ ne ye a tinna i be Deputy Secretary General la office o ɲiŋ walantuma i be wo create la koteke. Niŋ hakiloo be a kaŋ i be a je la ko meŋ ye a loŋ ko wo le mu Secretary to the Cabinet ti, a fanaŋ ye assistant o soto jee le koteke. It's like, moolu be feŋ jamaalu bi jee meŋ ye a loŋ ko i be office jamaalu bi jee i be wolu create kaŋ. Niŋ i ye a jiibee Director of Strategy Policy, aniŋ wo siifaalu meŋ ye a loŋ ko wolu le be Office of the President. I buka a loŋ, jamaalu bi jee la dookuwo ɲiŋ a ka ke muŋ ne ti, aniŋ kabiriŋ i ye i ke wo place to, i ye muŋ ne faŋ ne naa fee naŋ bankudiŋolu ye. Wo kuma kiliŋ ko ŋa a fo i ɲaameŋ doroŋ, wo le be fo kaŋ. Ɲiŋ mansakundaa i be sinfaalu meŋ taa kaŋ, n ka wo le je keeriŋ nuŋ wo mansakundaa doo meŋ be siiriŋ jaŋ, meŋ ye a loŋ ko ŋa i blame kuu jamaalu la. Niŋ a tara ɲiŋ sinfaa kiliŋo be continuer kaŋ, moolu si a fo noo comme mansakundaa ye level meŋ na, wo le be keeriŋ, i ko changes ma, niŋ changes keta wo to ŋa président le bondi doroŋ, bari mansakundaa taamandiŋ-ɲaa i ko wo maŋ faliŋ. Niŋ a tara i ko wo maŋ faliŋ mansakundaa tuumi wo la, anduŋ i naata i je i be wo sinfaalu taa kaŋ, wo to moolu si a conclude ko wo le sabatita. Next story. Ka continuer kibaaroo la doroŋ, janniŋ n be newspaper juubee la, some news just in, kibaaroo meŋ dunta jaŋ saayiŋ teŋ, ko fondinkewo doo i ka a fo a ye Modou Lamin Jatta, ate le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a be looriŋ talindiŋ jaŋ, a be moto batoo la. A naata boyi, kuuraŋo ye a boyindi, i ye a roosindi ka a samba Hamadiya lopitaanoo to meŋ ye a loŋ ko wo le be Tallinding jaŋ. I ko bari, biriŋ i be a samba la jee, ate buka diyaamu noo, wo kamma la, a faamaa too mu Suwandi Jatta le ti, i ko a bota Ɲoomi Lameŋ ne. I ko moo-moo niŋ a tara i ye ɲiŋ Modou Lamin Jatta loŋ, walla i ye a la moolu loŋ, i si katakuwo bee ke, i ye nomba kumandi 770-8542, 770-8542. Tafsir Jallow ate le ye a maakoyi ka a samba lopitaanoo to, i si a kumandi saayiŋ saayiŋ meŋ tariyaata, i si naa i ye Modou Lamin Jatta maakoyi meŋ ye a loŋ ko a bota Ɲoomi Lameŋ ne. Ka continuer kibaaroo la doroŋ, hani saayiŋ, Point newspaper wo le be n bulu, Point newspaper wo le be n bulu. Anduŋ i ye a safee ko de, soojaroo doo meŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ a borita le. Tumoo meŋ ne ko Drug Law Enforcement Agency, jamaa ye a loŋ drug squadolu, wolu le ye a muta, biriŋ i ye a muta checkpoint to, i ye a samba police station to pour ka a ɲininkaa. I ko a naata dimbaa walla a naata kidoo fayi foɲoo kono, pour ka moolu silandi, a naata kana fintita kibaaroolu to. I ko ɲiŋ officer i ye a arrest le walla i ye a muta le, aniŋ sobita ko taayiri wolu le be a bulu. Security meŋ ye a loŋ ko wolu le be looriŋ siloo kaŋ, massive manhunt saayiŋ wo le run, pour ka ɲiŋ security walla ɲiŋ soojaroo ka a ɲiniŋ a be mintoo le walla a kanata mintoo le, a dunta mintoo le, tumoo meŋ ne ko ate kidoo le mala, biriŋ i ye a niŋ taayi muta, i ye a samba police station to, a fintita kibaaroo to. I ko Ousmane Saidy Bah, biriŋ a be ɲiŋ kuwo seenandi la kibaari janjaŋ bundaalu ye, a ye ɲiŋ kuwo tooɲaandi le, a ko tooɲaa le mu, a sotota le. A ko a la operativeolu walla a la dookuulaalu meŋ ye a loŋ ko wolu le be drug squad. A ko de, talaata luŋo la, April karoo tili 29, 2020. A ko a la officerolu walla a la dookuulaalu meŋ ye a loŋ ko wolu niŋ Gambia Police Force, wolu le checkpointoo mount. Tumoo meŋ na commercial vehicle doo walla moto doo futata i ma, a la registration number, BJL 1890 S, wo le be a bala. Biriŋ i ye a londi Kallaji police station to pour ka a check, ɲiŋ naata le, walla ɲiŋ hapunta jee le, a fintita kibaaroolu to. Kibaaroo konteta ka a yitandi ko ɲiŋ biriŋ i be a search kaŋ, i naata ko discover walla i naata feŋ tara jee meŋ ye a loŋ ko peinture potoo le mu. A be jee, moto ɲiŋ kono, tumoo meŋ na i ye wo je jee, i lafita ka wo jindi ka a search, walla i ye ɲininkaaroo ke, jumaa le taa mu ɲiŋ ti. I ko bari, fondinkewo doo be jee meŋ ye a loŋ ko wo le ye a faŋ identify ko ate le taa mu ɲiŋ ti. I ko bari soojaroo le mu. I ko bari biriŋ i ye a jindi, i ko a ye ko n lafita ka ɲiŋ search, ɲiŋ peinture potoo, a ko a balanta, a ko a te ke la, a maŋ lafi a la wo peinturoo ye search, a fintita kibaaroolu to. I ko waatoo le mu, soojaroolu walla polisoolu mennu be jee aniŋ drug squadolu, i naata, i kafuta ɲoo ma, i ye ɲiŋ samba police, meŋ ye a loŋ ko jee le mu i la charge office ti, i ye a samba jee ka a juubee, ka a process-oo search. I ko wo search dulaa le mu, ɲiŋ soojaroo naata kidoo yele foɲoo kono, ka ɲinnu silandi, moolu bee borita, ate fanaŋ kanata, a taata, a fintita kibaaroolu to. Kibaaroo konteta ka a yitandi ko de, i ko biriŋ a futata ɲiŋ dulaa to, waatoo le mu a ye a la pistoloo bondi kidindiŋo ɲiŋ, a ye wo tendi foɲoo kono, moolu borita, wolu bee janjanta. I ko bari biriŋ a borita ate taata, a la ɲiŋ peinture potoo meŋ ye a loŋ ko i ye wo le taa teŋ motoo kono, i naata wo search anduŋ i naata taayi tara ɲiŋ kono, bonduloolu wanta tara fo bondulu saba, i ye wolu tara jee le, meŋ ye a loŋ ko taayi le mu, a fintita kibaaroolu to. Kibaaroo kontineeta ka a yitandi ko bari i naata baakoo fanaŋ tara jee, green baakoo, baakoo le meŋ ye a loŋ ko jamba keroo, i naata bondulu kiliŋ fanaŋ tara wo kono, meŋ ye a loŋ ko a warata baake, wo fanaŋ mu taayi le ti, anduŋ wo mu a la travelling baakoo le ti, a fintita kibaaroolu to. I ko driver o meŋ ye a loŋ ko wo le be ɲiŋ motoo borondi kaŋ, wo naata a senandi le ma ko, a ko tooɲaa le mu, ɲiŋ de biriŋ a taa Brikama ka naa a fee Kallaaji maafaŋo la ka taa. A ko ɲiŋ fanaŋ ye wo le fo a ye, a ko ate mu soojaaroo le ti, a taa naŋ Brikama le, a ko anduŋ a naata ɲiŋ penturu motoo meŋ ye a loŋ ko a ye taayi tara wo le kono, a naata wo bulandi motoo kono, a fintita kibaaroolu to. I ko in a similar development, kumoo doolu fanaŋ meŋ ye a loŋ ko Saidy Bah ye a senandi ɲiŋ kibaari bundaalu ye. A ko operativeolu walla moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu drug squadolu ti, i naata moo jamaa fanaŋ arrest le, tumoo meŋ na a be wolu kono Gambia diŋ saba aniŋ Senegal diŋ kiliŋ, i ye wolu fanaŋ arrest le, anduŋ i ye taayi le tara wolu bulu, a fintita kibaaroolu to. I ko biriŋ i ye wolu search, biriŋ i ye wolu juubee, i naata a juubee ko de ɲiŋ bee mu moolu le ti, meŋ ye a loŋ ko drug trafficking, i ka ɲaamoo le taa ka a julayaa, ka a bondi dulaa to, ka a samba dulaa to. I ko anduŋ i ye bankoo mara kitaaboo tiɲaa le, meŋ mu section 43(4)(e) of the Drug Control Act 2003. I ye wo sartoolu tiɲaa le, a fintita kibaaroolu to. I ko i ye moolu meŋ bee muta walla i ye taayi meŋ muta ɲiŋ moolu bulu, a taata fo bondulu 17, i ye wolu muta wolu bulu le. Anduŋ 94 wipe, meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ bondulu ndiŋolu le mu, meŋ ye a loŋ ko i ka wolu muru muru ne, i ye wolu fanaŋ muta i bulu, ɲiŋ moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be arrestoo kono saayiŋ teŋ. Anduŋ biriŋ i ye a peesa, a taata fo 17 kilogram 380 gram, a fintita kibaaroolu to. Kibaaroo kontineeta ka a yitandi ko ɲiŋ suspect walla ɲiŋ moolu i ye mennu muta teŋ, wolu le Nguye Drammeh ti, i ye ate muta le, anduŋ Adolo le walla Keba le mu, i ye ate fanaŋ muta. Biriŋ i ye a la taayi ɲiŋ peesa, a taata fo six bundles, meŋ ye a loŋ ko bonduloolu, siroolu a taata fo wooro, i ye wolu fanaŋ muta a bulu le. I ko Mutar Bojang, meŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ mu Gambianoo le ti, i ye ate fanaŋ muta le, anduŋ 10 bundles, siti 10, i ye wo le muta ate fanaŋ bulu. Ibrahima Sanka, i ye ate fanaŋ muta le aniŋ taayi, anduŋ i ye bonduloo meŋ muta a bulu, walla sitoo meŋ muta a bulu, siti 1000 ne mu wo ti, i ye ate fanaŋ muta le, anduŋ saabe bulu mutoo kono le. A ko ɲinnu bee keta Kanifing Municipality, Kanifing tundoo la jaŋ, ɲinnu bee keta jee le, a fintita kibaaroo to. I ko Regional Joint Task Force, moolu meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le londi, puru ka taayi kele ɲiŋ bankoo kaŋ, drug squadolu le mu wolu ti, Saidy Bah le be diyaamu kaŋ. A ko de, i naata moo fanaŋ, doo fanaŋ arrest, i ka a fo a ye Ensa Danso, ate fanaŋ, 94 wipe, ɲiŋ siti ndiŋolu meŋ ye a loŋ ko a taata fo 94, i ye wo fanaŋ muta ate bulu le, a fintita kibaaroo to. I ko wo ɲaama le mu, moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be West Coast Region, dookuulaalu meŋ ye a loŋ ko wolu le be ɲiŋ taayi kele kaŋ, i ka a fo a ye ko drug squadolu. I naata moo jamaa fanaŋ arrest jee, meŋ ye a loŋ ko meŋ bi taa, i naata moolu sisi, i naata taayi sisi moolu fanaŋ bulu. Meŋ bi taa 99 big bundles, bundleolu walla sitoolu, meŋ bi taa 99, i ye wolu fanaŋ muta moolu bulu le. Anduŋ meŋ bi taa 128 parcels, i ye wolu fanaŋ muta moolu bulu le, meŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ, niŋ i ye a peesa a bi taa fo 90 kilogram 840 grams, wolu bee mu taayi le ti meŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ, drug squadolu ye a muta moolu bulu le. A ko the total meŋ ye a loŋ ko i ye moolu meŋ muta meŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ taayi muta i bulu, a bi taa fo moo 13. A be wolu kono, musoo be wolu kono le meŋ ye a loŋ ko i ye i muta le, anduŋ i ye i bee charge le, ko i ye i tuumi meŋ na faŋ, ko i ye drogo le tara i bulu, meŋ ye a loŋ ko i ye bankoo mara kitaaboo tiɲaa le, a fintita kibaaroo to. A ko ɲiŋ moo 13lu, moo 12 bi jee, wolu meŋ mu Gambia diŋolu le ti, moo kiliŋ bi jee, wolu mu Senegal le ti. I ko the agency meŋ ye a loŋ ko drug squadolu le mu, walla jamaa ye a loŋ National Drug Law Enforcement Agency. I ko i be katakoo bee ke la, i be moolu kumandi la, sako banku diŋolu. Moo wo moo niŋ i sobita ko ɲiŋ kaari ka drogo le waafi, walla taayi julayaa le mu a ti, walla a be kuu ke kaŋ meŋ ye a loŋ ko a ye bankoo luwaa tiɲaa le, i si katakoo bee ke, i ye i la moolu kumandi telefonoo to, walla i si report police kundaa meŋ suuta ate la. I ko itelu i be tara looriŋ waatoo bee la puru ka drogo kele Gambia bankoo kaŋ jaŋ, ka Gambia ke dulaa ti meŋ ye a loŋ ko drogo te sabati la jaŋ. A ko bari i be moolu kumandi la le, let them be vigilant, moolu bee si ke fansuŋ korosiraa ti. Kaatuŋ, wo dammaa le si a tinna, n si kafu ɲoo ma ŋa drogo meŋ mu siira feŋo ti, ka a kele ɲiŋ bankoo kaŋ, ka a bayi jaŋ fereŋ. I ko Lamin Saidy Bah wo ye a fo The Point newspaper. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo ɲiŋ na ko Senegalese ambassador speaks on rape allegation against staff. Standard newspaper wo le ye a safee ko Senegal la High Commission walanto meŋ be siiriŋ tooyaa la Gambia bankoo kaŋ, meŋ mu Basiru Sène ti. I ko ate le ye a fo Standard newspaper, i ko a la office mu, wo keta office le ti meŋ ye a loŋ ko i maŋ siŋ faa ɲaata tuumiroolu to meŋ ye a loŋ ko i ye wo le deŋ i la dookuulaa doo kaŋ. Ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye dindiŋo doo bi jee meŋ ye a loŋ ko i ko a ye wo la musuyaa tiɲaa le, i ye a yitandi. I tententa ka a fo waatoo meŋ na i ko wo ɲaama faŋ ɲiŋ staffoo ɲiŋ walanto ɲiŋ dookuulaa ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko ate mu Senegalese diŋo le ti, anduŋ a be dookuu la Senegal la embassy meŋ ye a loŋ ko wo le be Gambia. I ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko i ko saayiŋ teŋ Senegal la ambassador ɲiŋ, a ko i mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko i be kisikisiroolu, i be wolu le batu kaŋ. A be baŋ na ɲaameŋ meŋ ye a loŋ ko i be wo batu kaŋ puru ka bo polisoolu ɲiŋ bulu, i ye a yitandi. I tententa ka a fo waatoo meŋ na i ko talaata luŋo a keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko Standard newspaper ye a safee ko moo meŋ ye a loŋ ko a be siiriŋ Senegal tooyaa la Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ sanji 41. A mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a mu diplomate le ti. I ko a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye a arrest le walanto i ye a muta le kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko i ye a tuumi ko a ye sunkutu doo bi jee meŋ ye a loŋ ko i ko a ye wo le forcer to laaɲooyaa la, meŋ ye a loŋ ko i ko wo la mooyaalu bee maŋ tara jee, anduŋ wo siyo be sanji 17 la, i ye a yitandi. I tententa ka a fo waatoo meŋ na i ko kabiriŋ ɲiŋ kumakaŋolu fintita, i ko a keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye kumakaŋ jamaalu bi jee meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le soto ka bo jamaalu labaŋ bundaa to aniŋ dulaa koteŋolu ka taa ka a fo ate ɲiŋ diplomate ɲiŋ. ɲiŋ. Ɲiŋ moo miŋ ye a loŋ ko i ye ate le tuumi ɲiŋ maaɲaa ɲiŋ na, i ko a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a samba naŋ luwaa ɲaatiliŋo la, i ye a yitandi. Bari i ko Senegalese la High Commissioner waranto meŋ be siiriŋ Senegal bankoo tooyaa la Gambia jaŋ, i ko a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko, a ko itelu la jikoo mu meŋ ti wo lem presumption of innocent until proven guilty, wo lem ka a je ko moo wo moo, i maarii maŋ tana ke fo niŋ a tara nuŋ ko luwaa ye i boyindi a yitandi. A ko wo ɲaama fanaŋ itelu be wo le batu kaŋ i ye a yitandi. I ko a ko wo ɲaama fanaŋ ate ɲiŋ embassy miŋ ye a loŋ ko wo lem Senegal la moo miŋ ye a loŋ ko wo be siiriŋ i tooyaa la bankoo ɲiŋ kaŋ. A ko i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ itelu maŋ simfaaɲaa taa i la moo kaŋ foloo. Bari ɲiŋ tuumiroolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le deŋ a kaŋ, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a balanta tuumiroolu ɲiŋ kaŋ, a nene maŋ maa ɲiŋ sunkutindiŋo ɲiŋ faŋo la, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ ɲiŋ kuwo ɲiŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ ate ɲiŋ kewo ɲiŋ meŋ be sanji 41 miŋ ye a loŋ ko i ye wo le tuumi. I ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko hani bii a be dookuwo la ate ɲiŋ embassy ɲiŋ to le, meŋ mu Senegal la ɲiŋ High Commission ti, i ye a yitandi. Ite ntenta ka a fo waatoo meŋ na, i ko wo ɲaama faŋ ate ɲiŋ embassy ɲiŋ, i ko i la simfaaɲaa foloo miŋ, i la simfaaɲaa i be meŋ taa la koteke, wo lem a be ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko report wala nuŋ kumakaŋolu meŋ be bo la polisoolu bulu, i ye a yitandi. Ite ntenta ka a fo waatoo meŋ na, i ko ate ɲiŋ diplomate ɲiŋ, ɲiŋ kuwo ɲiŋ a seneyandi. A ko itelu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a kamuta ɲiŋ kewo ɲiŋ, waranto ɲiŋ diplomate ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko i ye wo le tuumi ka ɲiŋ sunkutoo foroseetoo laaɲooyaa le. I ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a fanaŋ ye a la seewobaliyaa a yitandi ɲiŋ dindiŋo baamaa ɲiŋ na kuwo la, bayiri a ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be a too tiɲaa kaŋ ne, i ye a yitandi. I ko ate ɲiŋ Mister Sène miŋ ye a loŋ ko wo lem Senegal la High Commissioner ti meŋ be bankoo ɲiŋ kaŋ. I ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ November karoo la, waranto seruŋ saŋo, November karoo kono la a naata Gambia jaŋ, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ ɲiŋ mantaa beŋo ɲiŋ a ye wo taa ka a la ŋaniyoo yitandi ka Gambia niŋ Senegal teema. A be lafiriŋ ka a je faŋ ko a ye media, second ma Gambia la radio buŋo waranto ate ɲiŋ kibaari janjaŋo la fannaa la, i lafita ka junoo kontindi jee baake a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ ate ɲiŋ ambassador ɲiŋ, a ko ate ɲiŋ Gambia niŋ Senegal teema, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a be bo keriŋ baake ka dookuu kende baake miŋ ye a loŋ ko niŋ i naata naŋ ate ɲiŋ Gambia la media la waranto Gambia la kibaari taalaalu la fannaa la, ka a fo waatoo bee la ate la bundaalu be yeleriŋ ne, aduŋ baadiŋyaa kendoo a lafita wo le ye duŋ a niŋ i teema, i ye a yitandi. Wo ɲaama faŋ Standard newspaper ko kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ye ministry bundaa meŋ marata Gambia niŋ bantala bankoolu teemoo la diyaamu la, miŋ ye a loŋ ko wo lem Saihou Ceesay ti, ka a ɲininkaa ate ɲiŋ ministry ɲiŋ, i la lontankaŋo be ɲiŋ dulaa to ɲaadii la, fo i ye formal request soto, waranto i ye kaŋo soto ka bo naŋ ate ɲiŋ Senegal bulu ka a fo i ye faŋ ko ate ɲiŋ diplomatic immunity, miŋ ye a loŋ ko wo le be laariŋ ɲiŋ kewo ɲiŋ kaŋ puru ka a je ko i si wo jenkendi kara, i be a jayi noo la, i si a kiitindi noo, i ye a yitandi. Bari ka a be jaabi kaŋ waatoo meŋ na, ministry bundaa la foreign affairs meŋ ye a loŋ ko wo lem Saihou Ceesay ti, i ko a ye a yitandi faŋ ko itelu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ report ɲiŋ maa soto polisoolu bulu foloo meŋ be dendiŋ ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ na, a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ niŋ a tara nuŋ ko i ye report soto ka bo polisoolu bulu, i fanaŋ mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i be simfaaɲaa taa la jee le ka tambi niŋ ate ɲiŋ sartoo doolu la miŋ ye a loŋ ko wolu le be laariŋ niŋ a tara nuŋ ko i be bula la diplomate la kuwo ɲiŋ nooma, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ɲiŋ mu meŋ ti, wo le ko Senegal la ambassador a fanaŋ diyaamuta, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ye a fo a la dookuulaa doo bi jee, a ye sunkutoo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko i ko a ye a tuumi ka a ye wo ɲapiŋ kaŋ ne, a fintita nuŋ Standard newspaper bala. Hani saayiŋ ŋa kibaaroolu continue doroŋ, Fatu Network ye a safee ko Musa Yali Batchilly, miŋ ye a loŋ ko Gambia Action Party, ate le mu i la Secretary General ti. A ko de, senior government official, moo jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko baruumaalu le mu i ti, i be dookuwo la President Barrow la mansakundaa kono. A ko saayiŋ teŋ wolu bee korita saayiŋ Dakar le, anduŋ a ye evidence soto, a ko anduŋ seedi koyi be a bulu, a te mee la a be i dii la journalistolu la niŋ waatoo siita, i ko Musa Batchilly ye a fo. Batchilly ye ɲiŋ fo a niŋ kuu koteŋolu biriŋ a niŋ a be diyaamu la Fatu Network in an exclusive interview, a ye miŋ ye a loŋ ko a ye a janjaŋ kibaari bundaalu to, a fintita kibaari kundaa kacaa jamaa jee. A ko, nte de, ŋa high regard, walla ŋa kuwo meŋ soto, walla ŋa hamoo baa le soto Gambia fondinkewolu ye. A ko niŋ i ye a juubee faŋ, vegetable walla n na domori feŋolu miŋ ye a loŋ ko naako feŋolu lemu, miŋ ye a loŋ ko ntelu le ka wo domo, politicianolu be wolu le kono. A ko jamaa bi jee Gambia musoolu wolu le ka a dookuu. A ko bari mansakundaa ye muŋ ne ke wo musoolu ye, miŋ ye a loŋ ko wolu le ka ɲiŋ naako feŋolu naafee moolu ye puru ka a domo ɲiŋ bankoo kaŋ? I ye a le ɲininkaa. A ko hani feŋ i maŋ a ke Gambia fondinkewolu ye, sako musoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le mu dookuulaa ti. Musa ye a fo. Musa konteeta ka a yitandi ko a ko i bi taa Dakar, i be koridaa saŋ na jee, doolaaroo miliyoŋ jamaa la, dalasoo miliyoŋ jamaa la. I be motoo saŋ na miŋ ye a loŋ ko a bi taa 600,000 walla 1 million dalasis. Wolu bee mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko Gambia mansakundaa saayiŋ teŋ dookuulaalu be a ke kaŋ Dakar saatoo kono, a fintindi kibaaroo to. A ko de, ɲiŋ be ke la kuu ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ proper. A ko a te ke la kuu ti miŋ ye a loŋ ko kuu kendoo le mu. A ko niŋ i taata jaŋ karammuŋ doolu to bi jee, hani siiraŋ kendoo te classroomoolu kono. A ko bari, ɲiŋ be baara kaŋ ɲiŋ kuwolu la miŋ ye a loŋ ko wolu be ke kaŋ teŋ. Moo jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko top officialolu le mu i ti, walla mansakundaa baruumaa baalu le mu i ti. I bi taa Senegal, i be koridaalu saŋ na jee, doolaaroo wuli jamaa la, walla miliyoŋ jamaa la. I ko Gambianoolu be fuwaariyaa kono jaŋ, wo keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko Musa Batchilly a naata i dandala a ko de, i si kara kuwo bee ke, i ye i faŋ fo noo to, a te bee fo la le de, a funtindi kibaaroo to. Kibaaroo konteeta ka a yitandi ko a ko ŋa a loŋ, ɲiŋ moolu ye i faŋ loŋ ne, anduŋ i ye a loŋ ne nte be diyaamu kaŋ meŋ na, walla i ye a loŋ ne m be meŋ fo kaŋ. Anduŋ m be i kumandi la, President Barrow m be i kumandi la, m be moolu kumandi la, miŋ ye a loŋ ko wolu le be baara kaŋ ɲiŋ na. Nte maŋ tara moo tuumi kaŋ de. Seedi jaara kendoo a be m bulu le. Anduŋ m be a naafee la saayiŋ, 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 m be a janjaŋ na journalistolu teema. Niŋ waatoo siita, wo te mee la baake. Musa Yali Batchilly ye a fo. Batchilly konteeta ka a yitandi ko a ko a be evidence meŋ mu seedoo ti, a ko a be wolu bee dii la journalistolu la saayiŋ, a te mee la niŋ waatoo siita. A ko bari a be katakoo bee ke la, walla a be ɲiŋ moolu kumandi la meŋ ye a loŋ ko kodoraalu be i bulu Dakar. A ko i ye i la kodoraalu waafi, i ye i la kodoo murundi naŋ bankoo la. Kaatu i taa nte ɲiŋ kodoo ti, bankoo moolu le taa mu. Woto Yali Bathily ko a be kumandiroo ke la ɲiŋ moolu la meŋ ye a loŋ ko wolu le be dookuwo la President Barrow la mansakundaa. I si katakoo bee ke, i ye kodoraalu meŋ saŋ Dakar, i si i waafi, i ye kodoo ɲiŋ murundi naŋ bankoo kaŋ. Musa Yali ye i dandalaa. A ko de, m be a fo la ali ye ko moo wo moo niŋ a tara i daa be ɲiŋ kuwo kono, ite ye i faŋ loŋ ne de, a maŋ jari ŋa a fo i ye, ite ye i loŋ ne, anduŋ niŋ i maŋ a ke, nte be moolu too fo la le, anduŋ m be kibaaroo ɲiŋ janjaŋ na journalistolu ye le, meŋ ye a loŋ ko m be a naafi la taabuloo kaŋ, moo bee be a je la, m be i challenge la a fintita kibaaroolu to. Kibaaroo konteeta ka a yitandi ko a ko ɲiŋ kodoo la ali be meŋ taa kaŋ teŋ, bankoo taa le mu de, anduŋ ali si katakuwolu bee ke, ali ye a murundi naŋ. Kaatu ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲiiɲaa wo ɲaama. Niŋ i ye a juubee, moo jamaa be Gambia jaŋ, wolu be fuwaareyaa le kono. Woto ali ye a kata, ali ye ɲiŋ kodoolu, ali taata kodoraalu saŋ meŋ na Dakar, ali ye i murundi naŋ bankoo ma, bankoo la kodoo le mu, moolu be abject poverty walla fuwaareyaa jawoo, moolu be wo le kono, Musa Yali Bathily ye a fo. Rather a big allegation, a ka munta tuumiri wo miŋ ye a loŋ ko a be wo la kaŋ mansakundaa la dookuulaalu kaŋ. But we only hope the government comes out and speak, ka i la loodulaalu seneyandi, sakontu i la dookuulaalu meŋ ye a loŋ ko i be wolu le fo kaŋ. Niŋ hakiloo be a kaŋ, BBC ye documentary doo bi jee miŋ ye a loŋ ko i nene ye a bondi, a maŋ mee baake, ko Casamance region, Gambianolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ka taa nuŋ jee yiri boyoo la. Faŋ minister miŋ ye a loŋ ko wo le marata dendaŋo la kuwo la, ye a too fo nuŋ jee le. But only for him to come out, a ye balanta wo allegation la. Bari mansakundaa maŋ a je ye step taa, ka taa towards that end, ka a jiibee fo be kisikisiroo ke kaŋ ka a je ko fo ɲiŋ ye tuumiroolu ɲiŋ meŋ fo i loota le fo i maŋ loo. A ka munta Bathily fanaŋ a be doo le fo kaŋ. Bathily la case, a ko ate la ɲiŋ maŋ ke tuumiroolu ti, a ye evidence soto le, niŋ n ko evidence wo le mu seedoolu ti, a ko seede jaaroolu be a bulu le, meŋ ye a loŋ ko a si wolu produce noo. A ko a be ɲinnu kumandi la i si katakuwo bee ke. I ye kodoraa ɲiŋ waafi, i ye kodoolu murundi naŋ, kaatu niŋ i maŋ wo ke, a be waaɲaari la le, anduŋ a be toolu dii la, aniŋ moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ye kodoraa saŋ, a be a ko janjaŋ na journalistolu ye. Woto ŋa a loŋ mansakundaa meŋ ye a loŋ ko wolu le be siiriŋ, niŋ a tara wo le sabatita, i ye katakuwo bee ke, i ye wo bula. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo ɲiŋ na miŋ ye a loŋ ko wo le mu admin secretary ti Gambia Action Party, Mr. Mohamed Yafa, ŋa a soto line to. Hello, Mr. Yafa, you're live King FM Radio 94.7. Assalamu alaikum. Jara, ŋa ali bee kontoŋ sunkaroo la aniŋ Gambia kuŋo bee. Ŋe jo, a baraka baake. Diyaamu laa ɲiŋ mu Mohamed Kandoro le ti, Administrative Secretary, Gambia Action Party. Good. A ka munta meŋ ye a loŋ ko wo le mu ali la presidential candidate, General Lamin Bojang retired. A mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ waati kono jalayiroolu laata a kaŋ baake. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ye a fo ko a la sentiments wala wantuma kumakaŋo la a ka meŋ fo, a buka i korosi baake, anduŋ a si fitinoo wulindi bankoo kaŋ ne. Bayiri ite le mu admin secretary Gambia Action Party, ali la stand be ɲiŋ dulaa to ɲaadii le? I ye a loŋ, wo mu hadamadiŋ diyaamoo le ti. Gambia Action Party, nte le ye ɲiŋ partiyo register, daliiloo le kaŋ, daliiloo meŋ ye a tinna ko a maŋ ke ŋa register tribalism le kaŋ, or religious or sectional. Hani partiyo niŋ i be a register la IEC, ɲiŋ sartoolu be jee le ka a fo i be partiyo register la, a maŋ taa register la ɲiŋ kaŋ. Anduŋ Gambia Action Party, siifataŋ fanso mu feŋ ne ti, meŋ ye a loŋ ko ntelu ye a bondi n na kuwolu to le fereŋ fereŋ. Anduŋ moo wo moo meŋ fanaŋ be siifataŋ fanso naati la partiyo kono, ite daa te bula la ntelu la partiyo kono. Parce que niŋ i ye a jiibee, Lamin Bojang Mandinkoo le, nte meŋ be diyaamu le, nte mu Sarakuloo le ti. So niŋ i ko siifataŋ fanso be Gambia Action Party, i ye a loŋ i maarii i maŋ taa tooɲaa fo kaŋ wo la. Bari Mr. Wo doolu mu politique diyaamoo le ti, because niŋ i ye a jiibee kaari naata, a be ground soto kaŋ, walla a la popularity be feŋ kaŋ, moolu be lafi la a la, i ye a understand, moolu be jee, i se faniyaa landi ɲoo kaŋ ka kuwolu tapali tapali ka a fo kaari a be ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke, wo be ke la pour moolu ye faanaa. Bari Ala ye dimbaa meŋ mala, i ye a loŋ daa kono foɲo te faanaa. Mr. Bojang miŋ ye a loŋ ko wo le mu retired, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ waatiŋolu kono, walantuma, kumakaŋolu to miŋ ye a loŋ ko i ko a be wolu le fo kaŋ, miŋ ye a loŋ ko a ye wo fayi soojaroolu kaŋ nuŋ, wolu mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ i kontaani baake. Bari ali la party, miŋ ye a loŋ ko wo le Gambia Action Party ti, ali la taamandiri buloolu to, walantuma keeɲaalu to, niŋ i naata naŋ ali la dookuwo la fannaa la. Fo hani bii, despite kumakaŋolu to, walantuma jalayiroolu meŋ be taa kaŋ ali kaŋ, fo ali be jikiriŋ baake le ko next government, wo be ke la Gambia Action Party le ti? N ko wo jalayiroo ntelu fee wo maŋ ke tusi ti, anduŋ niŋ Ala sonta Gambia Action Party, niŋ i ko wuli i be Bojang ne laa la a kaŋ. Bojang ye meŋ fo soojaroolu la kuwo to, anduŋ moolu ye a kumoo ɲiŋ ye a fasari ɲaameŋ, wo maŋ ke kiliŋ ti. Ok. A ko niŋ a ye a tara moo mu, i mu ex-convict ti, i ye problemoo soto, i be nuŋ soojariyaa kono, i ye problemoo soto, meŋ ka munta ko i nene ye coup d'état ke, because niŋ i ye coup d'état ke, coup d'état niŋ a derlita doroŋ, moolu be faa la le, civilianolu be faa la le. I ye a je. So niŋ i kana problemoo soto, i maŋ ɲaŋ na ite reinstate la. I ye a understand ne, bari journalistolu meŋ ye safeeroo ke, aniŋ moolu ye a lamoyi ɲaameŋ, i ko Lamin Bojang ko i ye Mandinka soojaroolu le, mennu ye problem soto, i ye wolu le samba nuŋ army, a maŋ wo fo. A ko soojaroo wo soojaroo, i bota daa wo daa, i mu Gambia la soojaroo le ti, niŋ i ye problemoo soto, i ɲota kombikoo le ti, i maŋ ɲaŋ na ka i reinstate. Bari General Bojang, a ye a fo a la kumakaŋolu kono le ko democracy, ruwaa la maraloo, walantuma moolu la taranfambuloo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ko be nuŋ Yaya Jammeh la maraloo ɲiŋ kono. I ye a miira nuŋ ko Gambia Action Party, what they stand for, aniŋ General Bojang na stand, a maŋ ke different ti, bayiri ate mu nuŋ military le ti, a kamta soojaroolu la, anduŋ i ko ka kandi baake la maraloo kono. General Bojang, nuŋ to le mu, a mu soojaroo le ti. Bari saayiŋ ite faŋo ko ɲaadii ko retired general. I ye a understand ne, a retire le, a ye soojaroyaa bula le, anduŋ democracy mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko General Bojang ye a cherish le. I ye a understand ne, niŋ i ye Yaya Jammeh la mansakundaa jiibee, comme General Bojang ye a fo ɲaameŋ, kuu fula le be nuŋ keeriŋ. Gross human rights violation o keta le, bari kuu doolu fanaŋ keta le meŋ ye a loŋ ko i beteyaata le nuŋ. I ye a understand ne, bii Gambia be, miŋ ye a loŋ ko democracy be nuŋ wo kono le. In nutshell, i fanaŋ be a bambandi kaŋ ne ko General Bojang ye meŋ fo ko Jammeh la maraloo kono democracy bi jee, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ a sabatita le. I ye a loŋ mansakundaa wo mansakundaa, kuu fula le be keeriŋ. Hani saayiŋ ntelu la mansakundaa meŋ be keeriŋ, kuu fula le be, doo be feŋ ke la, i si a fo a maŋ diyaa ite, anduŋ a ɲanta ke la wo le ɲaama. Comme Lamin Bojang ye a fo ɲaameŋ, gross human rights violation wo keta le, n bee ye wo loŋ ne, n bee ye wo seedeyaa le. Bari wo fanaŋ i be a seedeyaa la because nte buka a laa kumoo kiliŋ na meŋ ye a loŋ ko comme a bota side kiliŋ ne. Ka a fo Jara le ye ɲiŋ fo, i ye a understand, Jara fanaŋ maŋ naa ka a la version fo. Janniŋ m be bula la line o to, bari i ko Gambia Action Party, saayiŋ teŋ a kamta Bathily, a be silandiroolu ke kaŋ ne, a ko Gambia la walanto mansakundaa la dookuulaa doolu bi jee, koodaalu miŋ ye a loŋ ko, doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko, i ye wolu soto Senegal bankoo. Bari moo jamaalu bi jee, i ko Bathily la integrity compromise ta le, walantuma niŋ i naata a too la keeɲaa la, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ko a too maŋ diyaa baake. Fo i ye a miira niŋ Bathily diyaamuta mansakundaa, i ye ke moyi a la kumandiroolu la le? Niŋ Bathily diyaamuta mansakundaa, mansakundaa wo mansakundaa, hani a maŋ ke Bathily ti, Bathily bondi siloo kaŋ. Mansakundaa wo mansakundaa, niŋ i lafita ka succeed, i la opposition olu, i be wolu le lamoyi la. I ye a understand ne, niŋ i ye opposition olu lamoyi, some opposition be kuma doolu fo la. I la criticism doolu be jee, wo beteyaata ite president o aniŋ bankoo diŋolu bee. I ye a understand ne, corruption mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko duniyaa bee maŋ lafi a la. Corruption mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko Ala tallaa meŋ ye moolu daa, a maŋ lafi corruption o la. Niŋ ntelu ye corruption o je, a be duŋ na mansakundaa wo mansakundaa, hani a maŋ ke ɲiŋ mansakundaa, niŋ a naata mansakundaa koteŋ. I ye a understand, m be wo fo la le, m be loo la le, anduŋ Gambia Action Party fanaŋ na mansakundaa, corruption be ke la feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko m maŋ taa allow la. Bari Mister Yafa, i ye a miira nuŋ ko janniŋ i be diyaamu la corruption na, i ko i maarii buloo ɲanta tara la seneyaariŋ ne. I ye a fo Bathily i ko a buloo maŋ seneyaa baake, kabiriŋ musoo doo bi jee, wo loota a nooma nuŋ baake, a ko a la juloo be a la. I ye a loŋ, problemoo, wo mu problemoo meŋ ti, wo maŋ ke Gambia Action Party la problemoo ti. Wo mu personal problemoo le ti. Party leader wo party leader, i la personal problem, i la personal, i bee ye right soto le. Bari ite Bathily niŋ Gambia Action Party, i te separate noo la. Go ahead. Musa Doroŋ, i ye a loŋ, party ɲaatonkoolu bee, janniŋ i be ke la party ɲaatonkoolu ti, i nene tambita le dulaa doolu la. I ye a understand ne, so i la own life aniŋ party political life, wo maŋ ke kuu kiliŋ ti. So wo maŋ ke Gambia Action Party la problemoo ti, wo mu fansu fenkoo le ti, anduŋ jalayiroo meŋ moolu ye a loŋ ko i be a la ka Gambia Action Party kaŋ. Bari m be Gambia muumee bee assure la kuu kiliŋ na ka a fo ko Gambia Action Party hani Gambia muumee bee le kafuta ɲoo la. I ye a understand, i ye moolu jalayi, Gambia diŋ kendolu be siiriŋ ne. Meŋ ye a loŋ ko this or this, i maŋ feŋ decide foloo. Wo be siiriŋ ne, political kuwo jiibee la, a be taa kaŋ ɲaameŋ, niŋ Ala sonta, inshallah, 2021. Final question, bari i ko jamaa bi jee, soojaroolu jamaa bi jee ka ke dictator le ti, walantuma i la marali ɲaa ka ke feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i la human right record a buka beteyaa baake. Atelu ye moo le tambindi ali ɲaato miŋ ye a loŋ ko a mu nuŋ soojaroolu ti, saayiŋ teŋ ti. Naata nuŋ ko i ka tara bambandiŋ ka a fo 2021 atelu le be gaɲe la. I ko Gambia Action Party ali maŋ structure soto, anduŋ ali la ɲiŋ flag bearer ɲiŋ walantuma ali la general ɲiŋ a mu walantuma miŋ ye a loŋ ko wo le mu presidential candidate ɲiŋ, a la credibility ɲiŋ a compromise ta le. A la credibility nene maŋ compromise, and a la credibility a te compromise la, inshallah. Niŋ i ye a jiibee soojari maraloo meŋ moolu be a fenke Africa bii, niŋ i ye a jiibee aniŋ duniyaa kono bii, niŋ i taata Sierra Leone, ex-sojaroo le be jee, niŋ i taata Rwanda, ex-sojaroo le be jee, hani America meŋ mu America, meŋ ye a loŋ ko they are the most democrat nation in the entire globe. Soojaroolu keta i la president i la ɲaatonkoolu. Soojaroolu, aniŋ moolu ka meŋ, soojaroolu meŋ kela, i ka ke dictator ti, soojaroolu naata through coup d'État le. Lamin Bojang maŋ naa through coup d'État, a ka taa ballot box le kono. Bee be fayi la, a ye gagner. A baraka baake. A te ke la dictator ti. A baraka baake, Mister Mohamed Ladia Fa, miŋ ye a loŋ ate le mu admin secretary ti Gambia Action Party, ye a kafuta n fee programme o ɲiŋ ɲaa. Hani ka tenteŋ kibaaroo ɲiŋ na, a Gambia Fa, la be kafuta. Umar Bah wo le ye a safee Standard Newspaper. I ko miŋ ye a loŋ ko wo le acting director of health service ti ministry bundaa meŋ marata jaati kendeyaa la, Doctor Mustapha Bittaye. I ko ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ suutoo tambilaa a yitandi ko coronavirus case kutamaa keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wo sotota. Miŋ ye a loŋ ko saayiŋ wo be a lafaa la ka a je ko moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ye ɲiŋ saasaa soto bankoo ɲiŋ kaŋ, niŋ i ye a bee kafu ɲoo 14, wolu le ye saasaa ɲiŋ soto, i ye a yitandi. Bari saayiŋ teŋ a ko moo kiliŋ bi jee miŋ ye a loŋ ko wo le keta moo kutoo ti meŋ lafaata ɲiŋ moo kaŋ, i ye a yitandi. I ko a be a fo kaŋ waatoo meŋ na press conference to miŋ ye a loŋ ko wolu ka duŋ kibaari talaalu niŋ ate ɲiŋ acting director teema miŋ ye a loŋ ko wo le Doctor Mustapha Bittaye ti, a yitandi ko saayiŋ teŋ ate ɲiŋ laboratory test wala nduŋ a ye testeroolu meŋ ke, moo 24 wolu le keta feŋolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le teste nuŋ. Moo kiliŋ bi jee i ye a tara ko wo le ye saasaa soto le. Moo 23 bi jee i ye a tara wolu maŋ saasaa ɲiŋ soto, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ moo 10 bi jee, a ko saayiŋ teŋ i ye wolu samba ate ɲiŋ quarantine ke sindi dulaa kiliŋ. Miŋ ye a loŋ ko faŋ wo ye nomba ɲiŋ lafaa la ka taa moo 99, mennu ye a loŋ ko saayiŋ teŋ wolu le be siiriŋ dulaa kiliŋ bee la keeɲaa jiibee kaŋ, a yitandi. A ko moo 418, wolu le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye testeroo conduct wolu le bala, wala nduŋ i ye wolu le teste nuŋ. Moo 11 wolu kono, wolu le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko wolu le ye saasaa soto, i ye a yitandi. A ko moo 297, wolu le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko wolu le ye i la quarantine ɲiŋ baŋ, wala nduŋ wolu le ye i la quarantine ɲiŋ baŋ. Aniŋ moo 648, wolu le keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko wolu la contact tracing wala nduŋ i be nuŋ bula kaŋ i nooma ɲaameŋ. Moo 310, wolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko wolu ye a baŋ jee wolu kono le, a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ ɲiŋ moo kutoo miŋ ye a loŋ ko wo le ye saasaa soto, a ko Senegalese national wala Senegal banku diŋo le, anduŋ a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye recently a travel ta le wala nduŋ a taamata le, daameŋ ye a loŋ ko a dunta niŋ Gambia la ka tambi niŋ ate ɲiŋ Farafeɲe saatewo la, a fintita Standard Newspaper la. Kibaaroo ɲiŋ mu meŋ ti, wo le ko coronavirus case kutoo a sotota bankoo ɲiŋ kaŋ ne. A ka munta kunuŋ, m be a fo kaŋ ne ko Senegal case ɲiŋ a be lafaa kaŋ baake, anduŋ Gambia ɲanta i la border ɲiŋ ɲanta strengthen na baake, wala nduŋ i ye a saba baake a ye kontiŋ. Niŋ wo nte a ka munta kuwolu meŋ je ko ɲiŋ siifaalu wolu si ke noo le. Obviously, ko i ye a fo ɲaameŋ, ka Senegal luŋ wo luŋ moo kutoolu le ka soto Senegal miŋ ye a loŋ ko i ka ɲiŋ kuuraŋ kesoo soto. Niŋ i ye a tara a be lafaa kaŋ Senegal, ko moolu ka a fo ɲaameŋ Senegal niŋ Gambia, a ka munta kabinetoo niŋ saaloo le mu. Woto a be kummaa la baake pour ŋa n na border ɲiŋ, ŋa jee secure baake, baake, baake. Bari mansakundaa dammaa te a bee ke noo la, ko ŋa a fo ɲaameŋ kunuŋ. Banku diŋolu fanaŋ ɲanta loo la siŋ fuloo la le. Soko saatoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be border to. Ɲiŋ taa niŋ naa maŋ ɲaŋ na tosiyaa la Gambia aniŋ Senegal teema. Already moolu ye a loŋ ko border be sorondiŋ ne. Anduŋ security te tara noo saatoolu bee to, Gambia niŋ Senegal teema. Ala baraka baake, ka ali jayi, ka ali tentu, ka a fo ali ye ko ala baraka baake, ali ye waatoo meŋ taa ka King FM radio lamoyi 94.7. Fo saama, talaŋ 12 ŋa naa ŋa tenteŋ kibaaroo la.